Syedara ka seuleusoe, uroe nyoe ka leungka. Dari MAA Banda Aceh teuka keunoe, propinsi hai adoe ngon tingkat dua. Di Aceh Barat hebat han bagoe, nyang trok uroe nyoe ibu-ibu peuseureuta. Na padum boh keucamatan rakan trok keunoe, bandum ureuëng nyoe pih ceurdas lagoina. Teuntang Doda Idi meukri han bagoe, nibak uroe nyoe kamoe cukôp geumbira. Na syeh-syeh awai akai göt han bagoe, na cit sidroe-droe latah lagoina. Mudah-mudahan nibak uroe nyoe, ya, nyang hayeue han bagoe luar biasa. Di Aceh Barat hebat that di sinoe, na kawöm binoe keutua MAA. Meunyoe daerah laén cit ureuëng samlakoe, tapi di Aceh Barat nyoe na kawöm wanita. Ureuëng pih cantik óh talilék hai adoe, dan jeuet bék tawoe keudeh u banda. Oleh karena nyan ka cék keu enoe, nyang peunteng uroe nyoe sukses acara. Ateueh geutôb lé Pak Keutua geutanyoe, nyang peunteng acara nyoe beu Allah ridha. Lôn pulang keu syeh jipat hai adoe, nyan syeh sambinoe bit hebat lagoina. Mudah-mudahan dua di kamoe nibak uroe nyoe tandeng suara.